Ar re-se ober ar c'hoursoù evit o evit o zud petamp evit o zud-kozh deuet da brenañ amann pe bara. Kavet e vez da c'hadout e Melardi, da c'hadout ha da gwellañ. Hag a-voused 'vel e tiskute etrezo. Hag unan da c'houto e lavare petra 'peus graet hiziv e skol ? Oh hiziv eus bet hiziv oa penaos e lavaran matematik kalkul oh me 'lavar deoc'h me 'lavar dit me 'lavar dit kar eo me 'lavar dit oan hag e lâr spontus eo hiziv ez eus goulennet diganeomp un tren e parti da Bariz da Gastreiz un TGV hag e ra 200 an eur hag ez a 'trezek Brest hag ur c'harr-boutin parti da Brest da Gastreiz Ha 80 kilometr eur. E peseurt kêr e arruint asambles ? Ha c'hoazh ur gestion all ouzhpenn, lec'h ar skolaer, ha pet vloaz em eus ? O lec'h an daou baotr war-lerc'h, ha penaos 'peus kavet anezhañ ? Oh ma an niketa da outo. Me 'm eus soñjet diouzhtu kaout oad ar skolaer. Me 'm eus va c'hoar hag a zo ur paotr yaouank oc'h ober an dro dezhi hag en deus 20 vloaz hag a zo hanter drol, n'emañ ket mat e benn. Setu 'm eus lakaet da skolaer, c'hwi 'peus 40 vloaz. Peogwir c'hwi n'eo ket an term a chokañ oc'h, c'hwi zo kompletamant. Ha mod all evit an TGV hag ar c'harr-boutin, petra 'peus lavaret dezhañ ? Oh, an dra 'm eus ket graet, me 'm eus soñjet 'oa ket da kontañ war an TGV peogwir an dud zo war an hent-houarn e zo tout E grev. Setu 'm eus graet grev ivez. Ha mod all ma gamaradez fin evet o war azezet war e Lokmela war ar blasenn ez eus ur c'halvar. Fin 'vet o azezet war ar c'halvar hag e oa ur plac'h vihan hag e oa ur boked fleur ganti. Bleunioù d'ar re vravañ tout hag e oa font da lakaat anezhañ war bez he mamm-gozh. Hag e pa oa arruet 'kichen ar grilh da vont e-barzh e vered evet o serr. Ha fin sellet outi hag e lâr dezhi mat. Petra 'mo ober a c'hoant 'peus kas fleur da ya da din kas fleur kar bloaz zo eo marvet va mamm-gozh. Bon neuze int da digeriñ din ma kerez. Ah deus aze ! Setu oh me dichañs eskuzin dit ha goude 'vo ket da dit 'ouizi penaos ober. 'Peus nemet sevel al loked morse ha puntañ war ar gruilh. Ah, l'endiviañ mod-se eo. Ha warc'hoazh 'ouezin me isho eo bet nevez-livet ha no setu fin pa 'neus sellet he daouarn bet o leun a bentur tapet fin da reiñ. En taol-se n'eo ket bet fin. Marteze e chom un all ganin c'hoazh. N'on ket dibaper. Ma 'm eus plas d'un all.